Rom mite henga Paul lekhathot, bung 7, chang 1na pat chang 25 chan. Athupi: Kichen thudol a kihilna. Chang 1. Ole sopite, mihem ahin lai chan se bouvin danthun achunga thu aneije ti nahet lou u ham? Danthu them ho kahouna ahi. Chang 2. Numei jineija chu a inneipu ahin lai chan sea danthun a inneipu toh akan beh jing ahin, ajipa athi teng vangle a inneipu danthua kona chu ongdoh jia ahi. Chang 3. Chuti ahijeh chun a inneipu hin petnin midang ji hitahen hile, chutengle amanu chu ajonga kiti ding ahi. A inneipu thi teng vangle danthua kona ong ahitan, pasal dang ji hijongle ajonga hitalou ahi. Chang 4. Nangho chungchang thua jong chutima chu ahi. Sopite, Pathen lama iga theina dingu le achom khat athilha a kona thudoh pa a nahi theina dinguva, Christa tahsa vanga danthu lama athisa a um nahitauve. Chang 5. Ajeh chu tahsa pheh a i um laiseu chun, danthua kona chonsetna lama chalona chun thina lama iga theina dinguva, itibah chunguva na anatoh ji ahi. Chang 6. Ahin tuvangin lekhajem luija hilouva, lhagao thah a ijen theina dinguva, ithiuva eikituhnau danthua kona kilhadoh ihitauve. Athupi: Tahsa sunga chonset akhoh je. Chang 7. Achutile ipi isei dingu ham? Danthu hi chonsetna ham? Ahipoi, chonset chu ipi ahi ana helou kahi. Danthua kona kahetdoh ahibouve. Ajeh chu, papset bol hih in, ti hi danthun aseilou hile, ipi ahi kana hetlou ding ahi. Chang 8. Ahinla chonset chun agomkomcha atohkhan, chuche thupeh a kon chun kalunga papset ima jouse asosah tan ahi. Ajeh chu danthu beija chonset chu athi ahi. Chang 9. Masang lai chun danthu umlouva ana hing jing kahin, chuche thupeh ahung um phat chun chonset chu ahingdoh kitnin keima kathitai. Chang 10. Chule hinna dinga thupeh chu thina joh in kana neitan ahi. Chang 11. Ijeh ham itile chonset chun agomkomcha atohkhah jeh a thupeh a chu eilheplha a, hiche chun eitha ahi. Chang 12. Chuti chu ahin danthua athenge, thupeh jong athenge, adih lheh jengin aphai. Chang 13. Ahile apha chu keima dinga thina mong ham? Ahipoi, apha chu amanchah a chonset chun kachunga thina asodoh a kona chu, hichu chonset ahi, tia akiphondohna dinga chule thupeh vanga chonset chu setna chungnung tah ahi chu akichetna dinga chonset jeh joh a ahibouve. Chang 14. Ajeh chu danthu chu lhagao lam thil ahi ti iheuve. Kei vang chu tahsa phelam mi chonset soh a kijoh a kahi. Chang 15. Ajeh chu keiman ipi kaboldoh kahepoi. Ajeh iham itile kalunggot lou lam jeng kabol jin, kahot lam jeng bou kabol jingin ahi. Chang 16. Kalunggot lou lam kabol a ahile, danthu chu apha ahi, tia oija kahi. Chang 17. Ahivangin tun abol a keima hitalouva, keija cheng chonset chun abol ahitabouve. Chang 18. Ajeh chu keima sunga kasa chunga hin phat achengpoi, ti kahe. Ajeh chu lunggotna vang chu aumin, thilpha boldohna joh bou umlou ahi. Chang 19. Ajeh iham itile, apha kalunggot lam chu kabol jipon, aphalou kalunggot lou lam bou chun kachon jing jitan ahi. Chang 20. Kalunggot lou lam kabol jia ahile, abola chu keima hilouva, keija um chonset joh chu ahibouve. Chang 21. Chutichun thilpha bol kagot komle, setna chu kakoma ahung um jin, hiche umdan jeh hi kahetan ahi. Chang 22. Kami sungnungin Pathen danthua kathanom lheh jinan. Chang 23. Ahivangin kalunglam danthu douva katibah chunga um chonset danthu soa eipuilut jia katibah chunga hin danthu chomkhat aum kamu jin ahi. Chang 24. O he, migenthei tah chu kanahi. Hiche thina tahsa a kona hin koijin eihuhdoh tantem? Chang 25. I Pakaiyu Jesu Christa vangin Pathen kathangvah e. Chuti chu ahijeh a keiman kalungtah a Pathen danthu noija kaum a, kasah a chonset danthu sohna katoh ahi. Rom mite henga Paul lekhathot, bung 7, chang 1na pat chang 25 chan.